Haino hai kwrak sal sanjo jorao rel malkhung bwskango baklai thika khoroksa sikla mung Biplab Kumar Rai, patimung Telamura Mungia kami amchaio. Paithago o mangkwthwino twlangjakha Telamura bwkhaksa sakham nogo. Koktwmani bisingtwi Telamura GRP thanani police sawi khwnarwkha, laithangnai kwrak sal sanjo jorao choliwi tongmani rel malkhungni bwskango baklai thika khoroksa sikla mung Biplab Kumar Rai tongthai Dulubari amchaio, patimung Telamura Mungia kami amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe koktwma rohorjakha Telamura GRP thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago o mangkwthwino twlangjakha Telamura bwkhaksa sakham nogo. Paithago postmortem paimani yagulo o mangkwthwino nokni bororokni yago yapharwi rwkha police. ঘটনা তো ওই station master আমরা খবর দিছে যে একটা লোক রেলের ভিতরে ঝাঁপ মারছে। তারপরে 15-20 মিনিট পরে আমরা গেলাম, কারণ আমরা এখান থেকে মুঙ্গিয়াকামি বহুত দূর। তো মুঙ্গিয়াকামি স্টেশন, রেল স্টেশনে গিয়ে দেখলাম আর কি, ডেড বডি একটা লাফ মারছে রেলের ভিতরে। তো রেলের ভিতরে আমরা তাই তো লোক টুক লই এসে, ডোম টোম নিয়ে এসে ডেড বডিরে এখান থেকে রিকভারি করে তেলিয়ামুড়া মর্গে না রাখছি। আজকে তাদের পোস্টমর্টম চলবে। নাম টাম কি কিছু জানা গেছে? নাম টাম তা বিজয়, বিপ্লব কুমার রায়, বয়স 38। তার বাবা আছে শ্রী শচীন্দ্র চন্দ্র রায়, শচীন্দ্র কুমার রায়, বাড়ি ডলুবাড়ি, আমবাসা পিএস আন্ডারে। কি কারণে এই মরণ ঝাঁপ দিল, কিছু কি জানা গেছে? মানসিক কিছু টেনশন ছিল, তার কারণে। তো আগে থেকে মানসিক টেনশনে ভুগতেছিল, সেই কারণে সে লাফ দিছে। Patimungno kitingwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha khakamung. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thika tabuk phano kaham khlai sawi manya kho. Phiyaba police rokni khakamung nukhungni bororok bai kok banglaiwi no abo hai wngkhna hwnwi. Telamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.